Кӑҫал Чӑваш Республики 100 ҫул тултарнӑ май 80 ытла мероприяти иртмелле. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗҫ. Ҫулленех иртекен балет фестивалӗпе опера уявне те кӑҫал республика юбилейне халалланӑ. Пӗрремӗшӗ ака уйӑхӗнче иртӗ. Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ «Акӑшсен ҫулӗ» балет премьерипе пуҫланӗ. Оперӑна кӑмӑллакансем вара чылай ӗҫсемпе чӳк уйӑхӗнче паллашма пултарӗҫ. Халӗ ҫак фестивальсене ют ҫӗршывсемпе Раҫҫейри театр трупписенчен кам килме пултарнине тишкереҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче иртекен кинофестивальте те ытларах чӑваш фильмӗсене кӑтартӗҫ. Уява Мускавра та анлӑ уявлӗҫ. Ака уйӑхӗнче Третьяков галерейинче Наци музейӗнче упранакан экспонатсемпе паллаштарӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗнче вара Акатуй иртӗ. Шупашкарта уяв тӗрлӗ лапамра пулӗ. Юрӑ уйӗнче те, Шупашкар-арена пӑр керменӗнче те, Анне монуменчӗ умӗнче те. Хӗрлӗ тӳреме те ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗччен юсаса пӗтерме шантараҫҫӗ. Уяв республикӑри районсене те ҫитӗ. Халӗ 100 ҫулхи юбилейпе ҫыхӑннӑ марафон пырать. Вӑл муниципалитетран муниципалитета куҫса унти паллӑ ҫынсемпе, пултарулӑх ушкӑнӗсемпе паллаштарӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче марафона Хӗрлӗ Чутайӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Шупашкарпа танах ку район та юбилейлӑ пулӑмсен лапамӗ пулӗ. Хӗрлӗ Чутайӗнче халӑх тӗп стадионта культура ҫурчӗ умӗнче пуҫтарӑнӗ. Ытти вырӑнсене те хӑтлӑх кӗртме пуҫланӑ. Пирӗн Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫамрӑксене канмалли каламалла парк ҫук, ҫамрӑксен паркӗ. Ҫӗнӗ тума пуҫларӑмӑр. Пӗлтӗр эпир инициатива бюджетпа тума пуҫларӑмӑр. Кӑҫал ҫӗнӗ туса пӗтеретпӗр. Республика кунӗнчен ӑна пӗтӗмпех туса пӗтерме палӑртнӑ. Кашни поселени границинче вӗсен поселенин аншлагӗсене хатӗрлесе ҫитертӗмӗр. Пирӗн, калас пулать, ҫул хӗрринче йӗрке тумалли сахал мар. Ҫав ӗҫсене тума пуҫларӑмӑр. Асар-писер ҫитӗнекен йывӑҫсене тирпейлесе пыратпӑр. Ларура уяв логотипне те йышӑнчӗҫ. Ӑна тӗрлӗ тавар ҫине те, мероприятисен афишӗсемпе пичет кӑларӑмӗсем ҫине те вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Рифат Фаткуллин, Александр Магарин, Андрей Шоклев.